Атшыжьымта бзита хвдузыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика апны цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв, Россияла йакӏвшауа анкъвакъвра йцӏыхъвахауа хъвы акӏвшитӏ. Абаза муниципал район ауагӏа нхартала йадгалрала аквта апны нхарта гӏаурала джьармыкӏьа акӏвшатӏ. 2024-хауа асквш «Абазашта» газет знапӏыцӏашвара зтахъу рыхъазла мачва ацӏацӏара джвыквылтӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь Къарча-Черкес Республика йгьи Черкесск рымш дырлъапӏатӏ. Ауи йазынархата йакӏвдыршаз агвыргъьахъвква щардан. Хӏреспублика йгьи Черкесск къала рымш рлъапӏара зладжвыквырцӏаз «Йымчвуа амца» амемориал йгьи асовет солдат йхъмаштыл Гасин ащапӏы ахӏвара пшдзаква рщтӏацӏарала акӏвпӏ. Ауагӏа райззара апредседатель Иванов Александр, апремьер-министр Аргвын Мурат, аправительство йалакву, Черкесск къала аунашвачпагӏвчва айгӏайра парк йгӏадгылтӏ, хӏпсадгьыл агӏахчара йазгылыз асолдатква рхъмаштылра дырлъапӏара хӏатырла. Афырква рыхьызква, ауат рхабар йанакӏвызлакӏгьи йхӏылабзазуштӏ. Ауи йашахӏатта араъа йанакӏвызлакӏгьи амца кӏкӏитӏ, зынгьи йгьычвуам. Хӏхаквлагӏвчва рхъацӏара йгӏадзынгылуа абынпараква йырдыруаштӏ. Абашта айсра ду йалаз хӏуагӏа квырмыш ду рзыхӏчпитӏ. Йауа ухӏварыквын, уахьчӏва хӏмамыр гӏахӏызтыз ауат ракӏвпӏ. Ари асахӏат йазалху айсра операция йалу хӏычкӏвынчва уыжвгӏанчӏви йфырпӏ. Къарча-Черкес Республика абзазагӏвчва рхъа рыладупӏ хӏбашта ахчагӏвчва. Къарча-Черкес йгьи Черкесск къала рымш дырлъапӏауата йадыргалыз агвыргъьахъвква йрыуата змагӏныла рыцӏа йпхатшаз йрыуа закӏыпӏ акультури тшпщари рпарк адзыгӏвбжьа йачӏва уызлаталу ахъалырта агӏахътӏра. Йырчӏаджьу адзыгӏвбжьа йачӏва йазцауа ахъалыртаква ргӏахътӏра гвыргъьахъвла йакӏвдыршатӏ. Ауагӏахъаква райгвара астела йгӏадгылыз ауагӏа щардагӏвын. Атшпщартала йзырхаукваз дасугьи йтахъын зымгӏва рапхъа ари ачвымла гӏайрысабапырныс. Ахъалырта арчӏаджьра «Комфорт» зхьзу программа апкъ йтата йакӏвшатӏ. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз асасчва йрылан аправительство гӏащтийыгӏвчва, йаъан араъа Черкесск апхьартаква йцауа асабиква йгьи аршӏыйара гвыпква. Агвыргъьахъв азакӏ-азакӏ йызпсахуаз ауагӏахъа гӏахӏвыщаквала йджвыквырцӏатӏ. Ауи анбжьагӏвыгӏара гвы аузрытуаз хцӏарахатӏ, йапшым абызшваквала йчважвауа хӏреспублика абзазагӏвчва ратзакӏыра йаквшахӏатхатӏ. Йащтагӏайуата агвыргъьахъв йалаз зымгӏва йырчӏаджьу ахъалыртала йапхъахауата атшпщарта йазцатӏ. Ауаъа джьащахъвара щарда гӏаншун. Атшпщарта йгӏайуа дасугьи йгвапхуш, йджьащахъвара хъызкъьалуаш майрата йызгӏауан. Зымгӏвагьи рнажхква шщтӏыху рылубгӏун. Арат адакъикъаква упсы гьхъанамцӏузтӏ, гӏвба-хпа мзыла утхъахырквын адзыгӏвбжьа йачӏва аталра баргвыра щарда шапщылаз. Йапхъахуз ахъалырта гӏахъыртӏищтара сквш 60 цхьатӏ, ауи акӏвпӏта ахъалырта аща швабыж йгвымхахырныс йахадзахьан. Йчпачӏвыз арчӏаджьра нхараква щардан, ауаса йатахъыз зымгӏва акӏвдыршарныс рылшатӏ. Амзаква таразта йъамкӏкӏузгьи уаргвыргъьушта йгьаъамызтӏ. 2000 метра зуру электрокъаруква андыргӏалтӏ. Алашара бзита йгӏазтуа амзаква рапш 39 артӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи датшагьи 250-кӏ аъара бзата йартӏ. Ахъалырта йгьи ацӏахьы пны йныкъвауа атшпсы зщауа ауагӏа рыла йшыцӏамхуш апшта йандыргӏалтӏ. Предотвратить свечение людям в глаза. Абар апсахраква шырбауала акъала абзазагӏвчва йырхӏвауа. Ахъалырта швабыж йтынчхатӏ, угьаргӏапсум, уаналаныкъвауа угьгӏвызуам, закӏгьи угьашӏахум, зымгӏвагьи сгвапхатӏ. Бзидздзата йырчпатӏ ахъалырта, Аллахӏ дырзыразхатӏ йадынхалкваз. Хъвлапны амзаква надыркӏра рыцӏагьи йпшдзахушызшва йызбитӏ. Ужвы адзыгӏвбжьа йачӏва атшпщарта рыцӏагьи ауагӏа щардагӏв гӏазнакӏлушзапӏ. Ауи дыршӏыцыз акӏвымкӏвагьи хӏапхъахьыла араъа экология анархара амата атшпщарта шӏыпӏаква гӏандыршуштӏ, апахь апны кинотеатр андыргӏалуаштӏ, датшагьи агӏахъвыцра щарда абзазара йалыржьуаштӏ. Темыр Альбина, Мыхц Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес йгьи Черкесск къала рымш рлъапӏара йадахӏвата хӏреспублика апны «Мир Кавказу» хӏва йызхьзу адуней фестиваль акӏвшатӏ. Ауи апкъ йтата апщаша Албыргӏан ркультура дзы апны «Тарба Кандид» йахьызынкъвызгауа уагӏахъа гӏахӏвыщала акъральыгӏва ансамбль «Кавказ» концерт арттӏ. Асасчва хӏуагӏахъа рпны йшхабзу апшта йырпылтӏ. 22-хауа адуней фестиваль ззынарху ауагӏахъа хабзаква, цӏасква ргӏащаквыжьра, йапшым абызшваквала йчважвауа уагӏаква аднакӏылырныс, ращтаныкъвара арыбагъьарныс акӏвпӏ. Албыргӏан ркультура дзы апны йакӏвшаз аконцертгьи ауи амурадква рырхъйара йазынархан. Апшыгӏвчва апсуа гӏахӏвыща щаласква йдыргъартӏ. Гӏахӏвыщапхьадза хабзакӏ, цӏаскӏ гӏахъызтӏуа гӏарбарахатӏ. Ахвыцква рыхъазлагьи ансамбль агӏахӏвыгӏвчва атшыбжьара айшысква акӏвдыршатӏ. Цӏабырг схӏвапӏта, йхӏчпаквитӏ ара, ага мероприятиягьи хӏчпитӏ. Зымгӏвадзугьи йбзихитӏ. Йалкӏгӏата ари ансамбль йгӏайыз, Кавказ, апсуа йгӏатыцӏта йгӏайкваз. Са йангӏаздырызгьи мчыбжьыкӏ аматапӏ йшгӏаздырыз. Чвгьата срызпшуата, гвылагьи псылагьи срызпшуата акӏвын йшаъаз. Сгьсхъазым йрызпшуаз, акытгьи абаза уагӏахъата йыздыруаз, йгӏаздырыз, йгӏайыз шабгу йазпшуата акӏвын йшаъаз. Помощьалахӏтагьи йгӏахӏрайгватӏ, даргьи ргвапхадзауата, йгӏасахвпӏта, ацӏыхъвала сымгӏвайспӏта, йанцахуаз асхъан дара ачкӏвынчваква. Рхъадаква гьракӏвым зысхӏвауа, дара ачкӏвынчваква йшгӏахӏрайгваз, йшхӏрысасыз, сегъвыздыргӏа, ани швтахъума, ани швтахъума швхӏвауата, чвгьата йхӏгвапата хӏгӏашврайгватӏ рхӏван, йара ауаса йыргвапхауата йджвыквылхтӏ. Хӏаргьи кытлагьи, ткъвымлагьи, зымгӏвалагьи чвгьата йхӏгвапхатӏ. Ауагӏа йызщцаз бума, йхӏчпаквитӏ, концертгьи хӏчпитӏ, нагьи хӏчпитӏ, араса заргӏвыда йгӏайыз, 12 пар йнадзауата йгӏайын, ауаса хӏсценагьи гьхвыцым йгӏахвта, йыквымшвахуата щта араса йанубара асхъан, ауагӏагьи йанырбара асхъан ргвы гӏащтӏнахуа. Ари апсуаква йшпаъаху, дара ласыпӏ, хӏаргьи хӏласыпӏ. Йпссгӏауа асценагьи рзымхъвыцтӏ ухӏвауаштӏ, ауаса чвгьата йхӏгвапхауата, йыргвапхауата ауаса йгӏадастӏ, йнагӏадастӏ. Йанакӏвызлакӏ йхӏгвапапӏ ари хӏкультура апны йгӏахӏрайгваныс, ауи къральквагьи йауатагьи, апсуа йауата, сегъвыздыргӏа, йахьа республикаква йрыуатагьи йанакӏвызлакӏгьи йгӏахӏрайгваныс йхӏгвапапӏ, йгьгӏахӏрайгвуштӏ. Ршӏыйара йхӏдырбарныс, йырзычпауа хӏдырбарныс. Хӏсабиква абар йангӏай асхъан, ари гӏваца йангӏай асхъан мастер-классгьи арттӏ. Ауат йуыжвгӏандзара йырхӏвахитӏ, арса йхӏдырбан, араса чӏвырхъаса йхӏдырчпан, аса рхӏвита. Закӏ рбатӏ ауатгьи гӏахвта. Хӏаргьи йхӏымапӏ араъа, Аллахӏ йхӏвузтын, Кмышев Ануар хӏва ачкӏвын йбжьита. Ауатгьи йагьаъан, сегъвыздыргӏа, хӏсабигӏвацаквала уже йубара атахъыпӏ йшатахъу йгӏахӏрайгваныс, анла-арыла адна культура йауата, ауи акӏвпӏта. Швгӏайгва зымгӏвадзугьи йанакӏвызлакӏгьи, йхӏчпалакӏгьи культуразтынгьи, араъа йачӏвыта йхӏчпузтынгьи зымгӏвадзугьи хӏгвашвкватӏыпӏ, хӏышвкватӏыпӏта акультура апны швгӏахӏрайгвитӏ йанакӏвызлакӏгьи. «Мир Кавказу» 22-хауа азъазара ачӏвагӏвчва злу адуней фестиваль йахъвыкӏта арайонква рпны концертква анакӏвша амщтахьла Черкесск аквта апны йалакӏу гвыргъьахъв ду адыргалхтӏ. Хъвлапныкӏ аурала ауатыкв йгӏаквылтӏ Россия 12 регионкӏ йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз ахвышв артист. Къарча-Черкес Республика швабыж гвапата аршӏыйара гвыпква гӏанарайгватӏ. Ауат СКФО, ЮФО, Россия шӏыпӏа шӏыцква, Луганск уагӏа республика, Херсон область, Севастополь, Апсны, Гӏвадахь Осетия йгӏатыцӏкваз агвыпква ракӏвпӏ. «Гуляй, душа» хӏва йызхьзу агвып Къарча-Черкес апны йапхъахауата йсасытӏ. Мы очень рады были поучаствовать. Хӏара швабыжта йхӏгвапапӏ йгьи йхӏгвапахатӏ ари апш гвыргъьахъв ду хӏъалаквхаз. Араъа йапшым ауагӏахъаква ргӏащтийыгӏвчва щардагӏвыта йаъапӏ. Нашей великой страны. Встречали нас хлебом. Швабыж гвапата хӏгӏадрайгватӏ, ауарадква, ахӏвраква щардан. Хӏара хӏакӏвпӏ афестиваль йгӏайыз. Ауи хӏатырла ауаса хӏгӏадрайгвапӏ хӏвата хӏгвы гьгӏанамгтӏ. Хӏгвы йгӏатыцӏуата Къарча-Черкес амшла абзазагӏвчва хӏрайхӏвахӏвитӏ. С днём рождения! Хӏреспублика хъада йыхьызла зымгӏва драйхӏвахӏвтӏ ауагӏа райззара апредседатель Иванов Александр. Ауи асасчвагьи абзазагӏвчвагьи рпсадгьыл бзибара ду азрыму, апатриотла хӏвараква йъадырчвуа дшырзыразу йхӏватӏ. Разрешите сегодня искренне поздравить вас с Днём Карачаево-Черкесской Республики и города Черкесска. Сгвы йгӏатыцӏуата хӏреспублика йгьи Черкесск къала амшла сшвайхӏвахӏвитӏ. Швабыж йсгвапапӏ ари агвыргъьахъв йаквшвауата «Мир Кавказу» фестиваль хӏпны йъакӏвшауа, йазхъасцӏитӏ хӏреспублика гвалымста швшгӏаннамыжьуаш. Ставший уже международным. Уверен, что наша гостеприимная республика не оставит вас равнодушными. Хӏреспублика ауатыкв хъада апны йагъьу авокал быжь гатӏ йгьи агӏахӏвыща пшдзаква гӏадырбатӏ. Для нас большая радость и честь, что в наш праздник, большой двойной праздник, День республики и День города Черкесска, Швабыжта йхӏгвапапӏ, хвы аквхӏцӏитӏ, хӏгвыргъьахъв йадахӏвата «Мир Кавказу» дуней фестиваль акӏвхӏыршарныс йгӏахӏызхъарцӏаз. Йатаркӏвах Къарча-Черкес асасчва гӏанарайгварныс шалшауа гӏанарбатӏ. Ужвыгьи зны хӏреспублика апны асас хвыш йыквырцӏауа, ацӏасква шынкъвыргауа гӏахӏырцӏабыргтӏ. Где рады гостям, где всегда чтут традиции, хранят гостеприимство и рады встретить друзей. Хӏара хӏпахь хачӏвыта йхӏыргылуаз йухъмаштылуаш агвыргъьахъв дгӏагалырныс акӏвпӏ, йхӏвитӏ афестиваль арежиссер хъада. Абзазагӏвчва атдзы кӏахӏчӏвырныс, ауагӏахъаква зымгӏва рхабзаква ргӏащаквыжьра, рхчара хӏазынхара хӏтахъын, гӏацицӏахтӏ ауи. Конечно же, мы всей командой поздравляем жителей Карачаево-Черкесии с праздником, с тем, что у них есть... Хӏара хӏгвып шабгу рыхьызла Къарча-Черкес абзазагӏвчва срайхӏвахӏвитӏ. Швабыж йшвщардапӏ ауагӏа пшдзаква, уылапш хъызхуа ашӏыпӏаква. Йщаласу агӏахӏвыщаква, зпатриот магӏны цӏолу ауарадква кьазу-кьазу ауатыкв апны йбыжьгун, асасчва рнашх щтӏырхуан. 42-хауа «Мир Кавказу» дуней фестиваль хӏреспубликала гӏатгара зму артистква Меремкъвыль Ачар йгьи Разин Артём йацырхӏваз ауарадла йалдыргатӏ. Абаза муниципал район ауагӏа нхартала йадгалрала аквта апны нхарта гӏаурала апшгӏара апны баргвыра йанйауа ауагӏа цхърагӏара драйдзитӏ. Ашвахьа йакӏвшаз нхарта гӏаурала аджьармыкӏьагьи ауи йапшу швапхакӏпӏ. Ашвахьа сахӏат 10 йгӏашӏарышвта ажвыгӏвдза Абаза район абзазагӏвчва йхвиту нхарта тыпта йаъаквула хабар аддрайдзуз аджьармыкӏьа акӏвшатӏ. Ари азаман аурала дасу йшйылшауала дгӏадгылуан, йгвапхуш нхаракӏ араъастын дапшуан. Уахьчӏвамшла ари аквта апны нхарта йпшгӏауата йаъу рпхьадзара 50 йнаднацалитӏ. Ари йапшу аджьармыкӏьаква анакӏвша ауагӏа нхарта йалагара зтахъкву ракӏвымкӏвагьи йызпсахуашта атахъыра зму зымгӏвагьи гӏайта нхарта тыпта йаъу тшрыхьадыргӏваза йауитӏ. Сквшыкӏ цӏитӏта ари апны сгылапӏ, ну, ужвыгьи йгьрауам йстахъу апш нхарта. Коллектив бзипӏ, предлагать щарда хӏзырчпитӏ, ну, сшстахъу апш гьсауам. Сгӏазылгаз, рыцӏа щарда сшынхаз техник-строитель, прораб апш уже гьсауам. Сгвыгъитӏта сгӏайитӏ щта. Ари аквта аджьармыкӏьаква акӏвдыршара акӏвымкӏвагьи йаназаману арайон абзазагӏвчва йхвиту нхарта тыпта йаъаквула хабар ддрадзитӏ. Йапшым анархъага программаква йрыхьанаргӏвазитӏ, атшыбжьараква йырщтитӏ. Нхарта дъайчӏву рпхьадзара йаларымцӏаскӏва хӏреспублика, хӏкъральла нхарта тыпта йаъакву йахьадыргӏвазитӏ. Мини-ярмарка хӏцентр асквш ауацӏа гӏван йакӏвхӏыршалитӏ. Ауи шаъазлуш «Абазашта» газет йгӏанхӏцӏитӏ. Хӏрайон гьдум, ауаса ауагӏа ауи амтшын щардагӏв гӏайитӏ. Анхараква йапшым хӏызгӏайлитӏта ауагӏа нхартаква рархӏвитӏ йрымакву анхартаква. Ареспублика ауацӏа йаъу анхартаква ракӏвымкӏвагьи ареспублика утыцӏта архьари шӏыпӏаква йаъу анхартаквагьи рдхӏырбалитӏ. Ареспублика йтыцӏныс гьруам. Араъа рцӏа йгӏалырхитӏ, араъа йтгӏачву дтгӏачвапӏ, йсабийу дсабипӏ, зъачӏвагӏа араъа апны йгӏазырбахныс зтахъу щардагӏвыпӏ. Рахӏа йыртахъызла акабинет йыгӏвначӏвата акӏвпӏ. Ауаса ужвы акабинетквагьи, естественно, йгӏаджвылцӏра атахъыта ауи апш заманпӏ. Анхарта рцӏа йхӏалъакву молодёжь йгьыртахъым. Щардангьи нхарта тып рызгӏалхитӏ, йгӏарауитӏ, нхарта йыргвапхушгьи рызгӏалхлитӏ хӏуагӏа. Ауи ахъазла ярмарка швабыжта магӏны ду амапӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Россияла йакӏвшауа анкъвакъвра цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв йцӏыхъвахауа хъвы Къарча-Черкес Республика апны йакӏвдыршитӏ. Ауи ззынархуа хӏкъраль ауагӏахъа бызшваква ртшауацӏнарыхра йацхърагӏарныс акӏвпӏ. 75 шӏыпӏа йгӏартыцӏыз арыпхьагӏвчва хӏреспублика апны тшазыркӏкӏытӏ. Асасчва гвыргъьахъвла йгӏадрайгватӏ Черкесск 19-хауа гимназия апны. Ауагӏахъа агӏахӏвыщаквали арызкъквали йырпылтӏ анкъвакъвра йгӏалалыз арыпхьагӏвчва. Араса йгӏадрайгватӏ цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йалакву. Швара швпахь хачӏвыта йгылу майрата йшшвзырхъйуш апшта зымгӏва дгӏагалтӏ. Йхӏтахъыпӏ дахӏврала швапха мыжвдарныс, рыцӏа йагъьу арыпхьагӏв дбергьыльхарныс, лхӏватӏ лгӏачважвара апны хӏреспублика арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна. Анкъвакъвра йалакву рпхьадзара андырхъвых амщтахьла дасу кьазу узлуш злагӏащаквдыргылыз ачӏвыта дрышвтӏ. Йанкъвакъвуа арыпхьагӏвчва цӏолата йрылархӏвитӏ: ацри бызшва абыжьгара ашӏасырквын ауагӏахъагьи азаман йаларатуаштӏ. Россияла йакӏвшауа анкъвакъвра ацри бызшваква ргӏащаквыжьра ауыс апны йцхърагӏагахушта йырпхьадзитӏ. Анкъвакъвра сентябрь 24 йалгуштӏ. Хӏреспублика ахьызла абаза бызшвали литературали Къарапагва апхьарта арыпхьагӏв Дгӏчыкъва Ида лазъазара гӏалырбуштӏ. Йащтагӏайуата Адзыгӏвбжьа йачӏва йаныргӏалу амфитеатр апны Россия уацӏала йакӏвшауа цри бызшви литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йцӏыхъвахауа ачӏвырхъа гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Ауи агвыргъьахъв йагъьу аъачӏвагӏачва азнакӏкӏытӏ. Арыпхьагӏв йхӏвауа, йчпауа гвыла-псыла йазхъайымцӏузтын асабиква гьизарыпхьушым. Араса акӏвпӏ дшхъвыцуа Доржиева Аюна. Цри бызшвали литературали апхьара сахӏат йпхьадза мурад хъадата йаму асабиква ражва цри, ауи рдырра бзи дырбара акӏвпӏ, гӏацылцӏахтӏ ауи. Аюна Жамьян йпхӏа Бурятия Республика дгӏатыцӏтӏ. Очень важно. Магӏны ду амата йызбитӏ дасузлагьи йбызшва йдырырныс. Йшсылшауала апхьара сахӏатква рпны йапшым агӏамаль джьащахъваква гӏасырысабапырныс, хъвмарра квпшыра йтата йакӏвсыршарныс ацӏыхъва стагылапӏ. Арт-педагогика алшараквагьи срыдсылитӏ. Театральная педагогика. Ацри бызшва апсадгьыл йахъвыкӏпӏ. Йцрийу уара йучӏву акӏвпӏ, уара йучӏву йанакӏвызлакӏгьи бзи йубитӏ. Абызшва агӏахчара йгьи агӏащаквыжьра хӏпахь йгылу амурад хъадаква йрыуапӏ. Ауи йадынхалуа цри бызшваквала арыпхьагӏвчва ракӏвпӏ. Араса йгӏалыркӏгӏатӏ Россияла йакӏвшауа цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йцӏыхъвахауа этап агӏахътӏра апны. Вы волшебники, потому что именно во многом благодаря вам в нашей стране Швара швынхара ахӏатырла акӏвпӏ цри бызшва, сткъвым рыбызшва, стгӏачва рыбызшва, сан лыбызшва ажваква ужвы йъагӏадзазгьи магӏны зрыму, зымгӏвагьи хӏадызкӏылуа къарута йзалуа. Ари агвыргъьахъв йагъьу арыпхьагӏвчва гӏазнакӏкӏытӏ. Ауат дасугьи швапха бзи зырхӏахьаз ачӏвагӏгӏвпӏ, анкъвакъвра ацӏыхъва йнадзарыквын зымгӏва йрайгъьхаз йхьыз бергьыльхуштӏ. Я уверен, что каждому участнику Сара йазхъасцӏитӏ анкъвакъвра йгӏалалыз зымгӏва рыхъазла ари гвыргъьахъвта йшалуаш, дасугьи хъвдаквцӏара дута йшибауа йуагӏахъа ркультура рцӏасква гӏайырбарныс. Ари асквш йакӏвшауа анкъвакъвра арыпхьарала Россия Федерация министр Кравцов Сергей йгӏаджвыквцӏарала номинация шӏыцкӏгьи аларцӏатӏ. Ауи ззынархуа асабигӏзарта абжьагӏвчва ракӏвпӏ. Ауат рынхара апны ахвыцква рцри бызшвала йчважварныс ахӏатырла гӏамальта методика йгӏадрысабапуа йалапшуа, ауи анкъвакъвра Лагъь Осетия йакӏвшуштӏ. Ари агвыргъьахъв йапшым ажанрква йыргӏарбагахаз ашӏыйара гвыпква ргӏахъвмарра швабыж йарыпшдзатӏ. Йащтагӏайуата агвыргъьахъв зырцуз йбергьльу артистква Касаткин Константин йгьи Гусева Екатерина ауатыкв йгӏадрайгватӏ ацри ацкӏыс байара ду аъата йзымбауа, швапха амырдара ахӏатырла агӏвагвана гӏамыздаз ауагӏа, арыпхьагӏвчва. Анкъвакъвра йалу рпхьадзара 200 йайхӏапӏ. Агвыргъьахъв асасчва рыхъазла йбыжьгатӏ ацзакӏыра йадамыгъата Гусева Екатерина йылхӏваз ашва. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза бызшвала йгӏацӏуа «Абазашта» газет амачв ацӏацӏара ахъа джвыквылтӏ. 2004-хауа асквш агазет знапӏыцӏашвара зтахъу зымгӏвагьи йгӏацӏыргӏвгӏарныс лшара рымапӏ. Сентябрь мыз йгӏашӏарышвта «Абазашта» газет амачв ацӏацӏара акӏвшитӏ. Йызтахъу сквшбжакӏла мачв йзацӏарышвуаштӏ, йызтахъу зынла сквшаурала йгӏацӏыгӏвгӏарныс лшара йауаштӏ. Сквшбжакӏ ахв 393 сомкӏи 90 кӏапӏикӏакӏи надзитӏ. Сквшыкӏ 797 сомкӏи 90 кӏапӏикӏакӏи йахвпӏ. Ауаса ансисквша апочта анхагӏвчва амачв ацӏацӏара декада анакӏвдыршалауа агӏан агазет ахв мачӏкӏ рыцӏа йнакъвупӏ. Сынчӏвагьи ауи адекада октябрь мыз агӏан гӏвымчыбжьа руацӏала йакӏвшуштӏ. Амачв ацӏацӏара асквш 2024 апны ауагӏа йрызцуш агазет амачв йгӏацӏыгӏвлара анхараква йджвыквылхьатӏ. Апочта нхагӏвчва агазет ауысла ауагӏа йырнйитӏ, ауагӏа апочтаква тшырзынадырхитӏ. Агазет рзымцауата йшгӏанымхуш апш, хӏапхъала хӏихӏвузтын. Йгӏауахвырквын, амачв ацӏацӏара сквшбжакӏла йырчпайауитӏ, хӏапхъа йызчпуш асквшбжа рыцӏа йзымайару ауи гӏацӏарыгӏвгӏуштӏ, апхын угӏалагата арахьара сквшбжа йгӏанхауа. Йахьчӏвала хӏапхъа йрызцуш ашӏа акӏвпӏта амачв ацӏацӏара хӏаздынхалуа. Ауи йшнахӏырхъуш хӏащта агазет ахӏбачвагьи чкӏвынргӏагьи рунагӏва йшнашылуаш, йшапхьуш, асабиква хӏыбызшва йшрыхъмаштылуаш ахъазла агазет рызцарныс хӏтахъыпӏ. Хӏара почта нхагӏвчва почтальонквагьи хӏырзыразпӏ, ауат хӏрынйалитӏ, хӏайчважвалитӏ, баргвырата йаъу хӏалачважвитӏ, хӏшырцхърыгӏуш, йшхӏыргвышхуш. Атшхъвагаквагьи гӏаншитӏ рыцӏа бзита йынхауа апочтальонква, нкъвакъврашакӏ ауыгьи ауыс йацхърагӏауата йгӏбитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏынхитӏ, асквш ацӏыхъвадза ужвыгьи заман бзидздзапӏ, газет апхьагӏвчва тшырзынасырхауата йсхӏварныс стахъыпӏ. Адунейла газет заджвыкӏ абаза хӏыбызшвала йгӏацӏцӏуата рхӏвитӏ, ауи цӏабыргыпӏ, ауи унагӏва йпхьадза йнашылырквын йхӏгвапахуштӏ. Хӏызту 2023-хауа асквш «Абазашта» газет атираж 2100 йнадзитӏ. Анхагӏвчва гвып рпахь хачӏвыта йдыргылитӏ ауат апхьадзараква йрылымдзгӏауата амачв ацӏацӏара йапщылу ауысква акӏвыргашарныс. «Абазашта» газет хӏцри абаза бызшва ахчара йакъалагӏвырпӏ. Ауи анапаква йгӏаквылуа агӏвыраква хӏуагӏахъа рынсимш бзазара, ркультура, ртурых ахабарквала йырчвыпӏ. Агазет йгӏанхӏцӏуш ауысла аджвгьи гьхӏпырасуам, анархараква зымгӏва ахъхӏтӏитӏ: политика угӏалагата спорт, асабиква йырзынарху айззараква, сиздырума, тшшауацӏырхуаш зымгӏва йагӏвырныс хӏгвжважвитӏ. Ажва ахъазла, абарахь йахьчӏва газет акытква йгӏатыцӏуа ахабарква аныпӏ, араъа апны сынчӏва псахрата йыншаз, асабиква йырзыгӏандыршаз, адзы ауыс акӏвызтынгьи, датша уысызтынгьи зымгӏва йанхӏцӏитӏ ауагӏа йырдырра ахъазла. Сиздырума, алхраква йырзынархазтынгьи, аунагӏваква йырзынархазтын, атгӏачваква йырзынархазтын, ахӏбачваква, сиздырума, адин, чкӏвыныргӏа рпатриот бжьара йазынарху, экстремизми терроризми рабакӏрала ауысква, ауагӏахъаква ракъыль аквшвара рыбагъьара, ауыгьи магӏны ду зму нархарата йхӏпхьадзитӏта, айшыста йухӏвушызтын, зымгӏва шгӏахӏкӏуаш, шадынхалуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. «Абазашта» газет анхагӏвчва гвып хӏцри абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа газет заджвыкӏ йшадынхалуа ахъвдаквцӏара абгата йрылархӏвауата рхачӏвква дырхъйитӏ. Агазет анапаква йырну йшджьащахъвахуш, йшсабапхуш йащтапӏ. Хӏанхъвыцыз угӏалагата «Абазашта, Абазашта», ауи апхъала «Коммунизм алашара», сиздырума, хӏлымхӏа йгьтырымхуазтӏ ахӏбачва, йанакӏвызлакӏгьи йапхьун, хӏрыдзхъадыртшунта йхӏдырбун, хӏаргьи абар ауи хӏадынхалитӏ. Унагӏва йпхьадза апны ахӏбачвагьи асабиквагьи йгӏахъыртӏуа йапхьауа йхӏтахъыпӏ, сиздырума, йшырхӏвауа апшта, агазет абызшва ахчара, тшауацӏыхра къару ду аланацӏитӏта, ауи унагӏва йпхьадза йнашылырныс, хӏуагӏа йапхьарныс, азцӏгӏаракӏ ртахъызтын, сиздырума, тшгӏахӏзынадырхарныс, йшырхӏвауа апшта, хӏайчважварныс ауаса газетла, ауаса хӏынхара аквшварыквын хӏгвыргъьуштӏ. Амачв ацӏацӏара декабрь мыздза йакӏвшуштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатӏра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 23-пхьадза йпхуштӏ, ацӏх апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 24 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 10 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 24 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 19 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.